passé par le Stade de France, bah nous voilà à bon port. Hein. Carré Sénat. Ah, c'est dur, c'est très dur. La Croix de Villarroy. Moi je suis mort, on a fait tout le périphérique. Putain, tout le périphérique de Paris. En passant de Paris d'Italie à Porte d'Orléans, à Porte-Maillot, à Porte de Bercy, Porte de Versailles, plein de trucs. Voilà, on a fait beaucoup de trucs, mais voilà. Terrible. Là, Porte d'Auteuil. Et Stade qui ronfle. Et c'est la Jeanne qui ronfle. C'est une beauté, c'est magnifique. On a des bois horribles, cassés. Mais bon, c'est pas grave. Alors, au lieu de filmer la route, filmer en train de dormir. C'était une belle journée.